A talanoa i apitaga ua tatou talanoa i fale, po o le a lava le ituaiga fale, fale oo, fale apa, fale tele, po o fale ua fausia faaneionapo. O se mea e malu ai le tagata. O le apitaga o lou malu e te faapaolo ai, e aoao ai, e te tapuai ai. Fai mai le manatu aoao o lenei vaiaso, o faavae. So o se fale lava, o le mea lava lea e muamua ona fai, o lona faavae. E tau loa le upu faavae, tatou talanoa i le amataga. Aoga amata, o le a lona uiga? Le aoga ua faavae ma amata ai le ola aoaoina o le tamaitiiti. Fai mai foi le mafaufauga o toeaiina Samoa, a lelei ma mautu le faavae, malosi foi le fale atoa. O lona uiga a lelei ona amata ma faavae le aoaoina o fanau, o le a tatou vaaia ni aiga mautu, ni nuu maopoopo, ma ni aulotu manuia i le lumanai. Tau faafesootai lava le manatu autu ma le tusi faitau o lenei aso i le faamoemoe o nai fanau i le aso. A leitioa tuufaatasi e le fai salamo le Salamo e 127, afai e le atinae e le Alii le fale, e galulue fua o e atinae. Afai e le leoleo e le Alii le aai, e mataala fua o le na te leoleoina faauta. O le fanau o le tofi lea mai le Atua, o e ua fanau mai o le taui lea mai ia te ia. E pei o u fanafana i le lima o le toa, amuia le tagata ua tumu ai lana upu. E fai ina ia malosi ma mauaa. Fai mai le fai salamo, afai e le atinae e le Alii le fale, e galulue fua o e atinae. Afai e le faavae olaga o fanau i le Alii, maumau la le taimi. Le ala lena na e tu mai ai lou alo i le aoga, ina ia faavae i aoaoga o le poto salalau ma le malamalama o le Atua. Tala lea e faamauina i le mataupu e 6 o le Tusi i Tupu, o le fausia e Solomona o le fale o le Atua. Mai le tala, sa manao Tavita lona tama na te fausia se fale, ae le o le finagalo lea o le Atua. Leaga o Tavita o le tagata faitaua, o le tagata ua toto lima, a o Solomona o lou atalii, o ia lena na te faia se fale mo au. Lea la e i ai le tala lea sa faitauina i le faiga o le malumalu, e le lagona ni leo o mea faigaluega, e le lagona se pao o se samala, o se matau po o se uamea. O i ina tatou te iloa ai le agaga auai o le Atua ia Solomona ma le nuu, ina ua fausiaina le malumalu o le Atua. O se fale apitaga mo le Atua. 480+ tausaga o afio le Atua i Falefatafae, fale e sii atu i o, sii ane i i. A o lea faatoa faia se fale mautu e api ai lona mamalu. Lau Susuga Alapati ma le faletua ia Fogalele, o le aso lenei o le aso o le faafetai. Matou te momoli atu ai le faafetai tele i la oulua taitaiga o lenei aoga amata. O le isi lenei aoga toatele i le tatou faaitu, aemaise o le tatou nuu o Matautu. Le upu moni e le faigofie, ae o le Atua e faafaigofie ai mea uma. Susuga i faiaoga ma le aufaigaluega, malo le galulue. O outou lava o mea faigaluega sa fausia fale nei, lea o le a faaulufale i le aso nisi e ala i le faauuga, ae faaauau ona fausia pea isi fale. O outou o mea faigaluega e le i lagona se pao, e le i lagona ni leo. Aisea? Sa outou faalagolago i le Atua. O le ala lena o le tau manuia o lenei faamoemoe pei ona i ai le aso. Matua, faamalo lagolago. Leai lava se mea e mafaia e le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma faiaoga pe a na le tuu mai outou tauau. Mai le fetalaiga a le Atua ia Solomona, o lau upu i le fale nei ua e faia, afai pe a lelei ona tatou tapue le ola o nai a tatou fanau, le apitaga lea e faapaolo ai lou aiga i le lumanai, e fausia ina ia malu ai nisi ma manuia ai. Iesu Keriso le apitaga na faia e le Atua mo i tatou o tagata agasala.